Nou pa kapav kontigne nou bann zanfan vinn viktim de ladrog. E le gouvernman pena lavolonte politik pou get le problem e pran le mezir neseser pou protez nou bann zanfan, sirtou kan pe amenn enn Children's Bill o parlman. Enn Children's Bill, ke se swa le Climate Bill, proze de lwa danvergir, demann boukou de respe. Odela labsans de Premie Minis, kan ena deba lor sa bann gran proze de lwa la, mo atann ki le lider de lopozision pou ena lokazion pou intervenir sur le Children's Bill. Se pa enn privilez, se enn drwa. E mo santi mwa avek mo kamarad Armance, avan sa, Shakeel Mohamed, viktim de sirkonstans. Se pa parski enn gouvernman ki dayer so eleksion konteste devan lakour, li ena enn nonb, enn poursantaz infim. E zot pena okenn drwa fer latirani di nonb e anpes lopozision fer zot travay. Se vre, nou dir ki le parlman, se tanp de la demokrasi, me ou pa kapav fer lopozision viv dan enn monaster. Nou ena nou drwa pou exprim nou, ke se swa o parlman e andeor parlman. E nou donn enn warning o gouvernman. Swa les lademokrasi parlmanter fer so travay, biensir nou, nou la, kouma bann kamarad inn dir, pou alert lopinion internasional. Dayer, mo ena enn plint devan lakour konsernan lefe ki zot anpes mwa servi le biro di lider de lopozision kouma tel kel, e mintnan nou pou ekrir IPU, Lafrankofoni e Commonwealth. Yer, mo bizin fer, o non de lopozision, fer enn pwin de pres or di parlman. E se pa lapremier fwa sa. Nou ti pou fer enn konferans de pres ansam avek Xavier Luc e Paul Bérenger, inn anpes nou fer lasemenn dernier. Mintnan, kan nou fer pwin de pres, nou montre tre klerman, odela seki ti arive ver 11 konsernan Angus Road, ki ti ena enn preske farfelu e zot ti aret lanket preliminer, me mo dir tou lanket de 2013, 2014. Ena enn dosie volimine, e sa dosie la, e avek rezon mo ti dir ki zot inn gard sa in abeyans. Lanket pa'nn arete, pa'nn discontinue sa. E si ou get azordi deklarasion de misie Trilocham, ki dir ki zot ti dan biro, e ti ena osi le o komiser ki a Lond, ki, biensir, enn konseye de misie Pravind Jugnauth. Alor, Pravind Jugnauth pa kapav et kasotie, li pa kapav viv dan lopasite, laverite pou trionfe lor sa dosie la. Nanye pa anpes ICAC fer so travay, me selman nou kone ki institision ICAC ete azordi. Me nou pou martle sa dosie la, laverite pou trionfe, e pa kapav les institision vinn sou mainmiz de seki mo apel larm politik de lexekitif. Pa gagn drwa sa. Nou dan enn eta de drwa, ena separasion de pouvwar, e leta, lezinstitision bizin kapav fer zot travay tel kel.